Hola chicos, yo soy Lumi y como ven estamos para hacer un slime o como se llama, focartil de gorila. Bueno, empezar con el vídeo. Solamente necesitamos dos ingredientes, como lo dice en el vídeo. Nos vemos. Lo que vamos a necesitar va a ser mascarilla para la cara, bueno, y jabón líquido Ariel. cualquiera. Yo elegí el Ariel. Es mejor el Ariel que todo. Ay. Y un potecito con una cuchara. Bueno, ella lo va a mezclar. Bien. Bueno, Vamos a echarla. hay que echar esto. Doblalo para que salga bien, porque ya no queda nada, porque estuvimos haciendo todo el slime. Unos 4 recién más. Ya está. Dios mío. Cochino. Revolver mientras hace el slime. Bueno. ¿Ah? ¿Qué cosa? Porque tenés la mano. Bueno, es un slime. No se puede revolver muy poco. Bueno, pone más por las dudas, porque no se puede llevar porque es muy poco. Bien, y yo voy a seguir jugando con este slime para que vean que es muy divertido y te saca el Es estrés. verde esto, lo de adentro. Pero cuando te vas revolviendo tiene que quedar así celeste. Sí. Escuchen bien, porque hay algo. Mira cómo van quedando. Es celeste. Celeste. Va quedando celeste. Bien. Bueno, ya está revolvido. Ya se volvió. Y ahora tenemos que echar el Ariel. Ariel. O cualquier jabón líquido. Y lo revuelvo. Rápido. Se hace hasta que ella lo revuelva. Bien. Ya está haciendo el Ya está haciendo el slime. Primero nosotros pensamos que no nos iba a servir y que gastamos las cosas porque sí, bueno. Sí, porque viste como está muy pegajoso, como se puede ver. Échale más, Ariel. Un poco más dulce. Sí. Un poco más. Sí, porque si está muy pegajosa, le tienen que echarse ese Ariel. Rápido, tienes que girarlo rápido. Bueno, ahora lo vamos a sacar. Bien, y tenés que hacer esto, Jane, para hacerlo rápido. Rápido, sea así. Más rápido se lo hace. Y como queda ahí un poco, pero bueno. Sí, porque estoy poniendo así. Se hace una pelotita y después recién empiezo a juntar. ¿Entendés? ¿Me puedo entender vos? Bien. Vamos a poner en pausa hasta que termine de mezclar, Jane. Nosotros pusimos poquito. Por eso nos está saliendo un poquito. Como ven, ya terminamos. Y es un slime muy chiquito. Bueno, nosotros tenemos otro, por eso lo hicimos chiquito. Pásale a ver Ya esto. tenemos este, que es estote. Está duro, está poniendo duro, medio duro. Hay que ponerle Ariel. Ajá. Bien, espero que se suscriban, chicos. Chao. Sí, denle like si les ha gustado. Y bueno, por favor suscríbanse para seguir haciendo videos, ¿sí? Bye bye, nos vemos en el otro video.